Gintagan duon han Department of Health Eastern Visayas Center for Health Development o DOH 8 an target nga 95% vaccination coverage ha pagpatuman han Ligtas Tigdas 2026 o Measles Rubella Supplemental Immunization Activity, MRSIA, basi mapanalipdan an mga kabataan kontra tiplas ngan rubella ngan malikyan an measles outbreak ha mga komunidad. Ha iya mensahe durante han regional launching han Ligtas Tigdas 2026 ha Dolores Boulevard Gym ha Dolores, Eastern Samar, iginhayag ni DOH Eastern Visayas Center for Health Development Director Dr. Exuperia Sabel Berino nga importante an pagkab-ot han 95% vaccination coverage basi makab-ot an herd immunity ngan mapudngan an pagsarang han tiplas ha mga komunidad. Gin-akat ni Sabel Berino an mga lokal nga pangobyernohan, health workers, mga kag-anak ngan bug-os nga komunidad nga magburublig basi makab-ot ini nga target. An MRSIA nakatutok ha mga kabataan nga edad 6 ka bulan tubtob 59 ka bulan. Labot la ha ira regular nga mga bakuna, tatagan liwat hira hin measles rubella vaccine ngan vitamin A bisan ano an ira vaccination status. Sumala kan Sabel Berino, importante nga waray bisan usa nga bata nga mahibayaan ha vaccination campaign upod an mga kabataan nga naukoy ha mga hard-to-reach areas. Ha bug-os nga Eastern Visayas, maabot ha 400,000 nga kabataan an target han kampanya. Ha Eastern Samar, sobra 44,000 nga kabataan an target, samtang ha Dolores, sobra 3,000 nga kabataan an target mabakunahan. Gintagan duon liwat ni Sabel Berino nga diri la DOH an responsable ha kalampusan han immunization campaign. Kinahanglan an aktibo nga pagburublig han mga lokal nga pangobyernohan, barangay officials, health workers, kapulisan, iba pa nga ahensya han gobyerno, ngan han bug-os nga komunidad. Iginpahayag liwat ni Sabel Berino nga talwas ngan epektibo an measles rubella vaccine nga sobra 50 anyos na nga ginagamit ha iba-iba nga nasod ha bug-os nga kalibutan. Gin-akat niya an mga nanay ngan iba pa nga mga kag-anak nga dad-on an ira mga anak nga edad 6 ka bulan tubtob 59 ka bulan ha mga vaccination site o makigkita ha ira mga health worker. Samtang iginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Marian Epifania Isiderio nga an Ligtas Tigdas 2026 nakatutok diri la ha kadamo han mga kabataan nga mababakunahan, kundi ha pagkab-ot hin zero missed child and zero outbreaks. Gin-akat ni Isiderio an mga kag-anak, health workers, health leaders, ngan bug-os nga komunidad nga magkaurusa ha pagprotektar han mga kabataan kontra tiplas ngan rubella. Para kan Isiderio, an Ligtas Tigdas diri la mahitungod han bakuna, kundi usa nga paningkamot para ha mas maupay ngan mas mahimsog nga Dolores ngan Eastern Samar. Ha mensahe ni Eastern Samar Governor Ralph Vincent Evardone nga iginpadangat ni Board Member Attorney Byron Suyot, iya iginpahayag an bug-os nga suporta han provincial government ha MRSIA. Gin-akat liwat han gobernador an mga kag-anak nga ipabakuna an ira mga anak basi maprotektaran diri la an kabataan kundi pati an bug-os nga komunidad kontra tiplas ngan rubella. Sugad man, nagpahayag hi Dolores Mayor Zaldy Carpeso hin kumpiyansa nga makakab-ot han Dolores an 95% nga vaccination coverage pinaagi han pagburublig han mga ahensya han gobyerno ngan han komunidad. Nagpahayag liwat hin mga mensahe hi Dr. Jean Marie Igargo, DOH Provincial Health Team Leader, Municipal Councilor Honorable Joseph Ryan Albert Rivera, ngan Dr. Rowie Romuar, Municipal Health Officer. Samtang sumala kan Mark Greg Rodriguez, Provincial National Immunization Program Coordinator han PHO Eastern Samar, 80 nga kabataan nabakunahan ha aga han Agosto 10 durante han regional launching ha Dolores. Lakip ha mga aktibidad han regional launching an Shield of Protection pinning ceremony, ceremonial immunization, pledge of commitment, ngan an balloon release and confetti shower, symbolizing unity and commitment to immunization. Gintikangan an Ligtas Tigdas han Agosto 10 ngan magpapadayon tubtob Agosto 28 ha bug-os nga Eastern Visayas. Gin-aghat han DOH ngan PHO an mga kag-anak suportaran an programa ngan siguruhon nga mabakunahan an ira mga anak basi makab-ot an panuyo nga waray bisan usa nga bata nga ma-miss o maligbukan ha vaccination ngan waray measles outbreak ha komunidad. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.